E che c'hanno i cannoni della parola, questi? Cerca di distrarli, che io entro. Ah, è una parola. Andiamo, inventa qualcosa, improvvisa. Ma che so, fregoli? Che devo fare, scusa? E che ne so? No, che te la fai così? Ma che faccio? Ammati che bella figa, oh! Ammati che figa, ammazza che sorca! Ma che cazzo sta... Ammati, se ne vada le mutande! Se ne vada le mutande! Ammazza che coscio! Che bel culetto che c'ha! Ma vale un cocombero! Atrucita! Viè qua che te dò al passato le fava! Viè qua! A bella! A bella sorcona! Una scollettata! Viè qua! Facciate pure il zile, se me compari, no? Ammazza che forza! Viè più vicino, vieni! E viè! A bella sorca! Viè qua nel sorcetto tuo! Viè qua! Viè, viè me fa' compagnia! Viè! Viè qua! Viè qua! Viè qua! Viè qua! Viè qua! Viè qua!